saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya, nĩenda ũkũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩ matukũ 31 mwainĩ wa 12 mwakanĩ wa 2022, vatialĩte o masaa mavũthũ twĩ kwa heri mwakanĩ wa 2022, na tũitonyelela mwakanĩ mweũ wa 2023. Mũvea kwa Ngai. Na ĩndĩ nĩenda kũthokya ngũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka nĩwe waĩle ĩtha e mũsumbĩ, easũ Makali Mulu. Mũndũũme ũmwe Kangundo kũkonanw'a na kũlea kua kĩsionĩ kĩu, ene nthĩ mena ũthatu mwingĩ. Aĩmi kũkũlw'a mathũkũme vamwe na atongoi ndũanĩ nĩ kana kũkitana na kĩinyũ mĩũndanĩ. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kĩ mwanya twĩsisya ĩũlũ wa kũtũĩka kwa mũuo kũya kaũntĩnĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Mwaka ũũ ũnaĩ mũnene kĩ ũteti, nĩkwĩthĩwa nĩw'o nthĩ ya Kenya ĩnekwatĩĩie silikalĩ na mũsumbĩ ĩmbya, ateo vanaĩ na ũkũno mũnene kwa myaka ĩngĩ ĩtano yũkĩte kwa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya mailasimĩka kũendeea kwĩkala konanĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Mũyũmbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, eweta ethĩwa Azimio, kana kethĩwa Azimio nĩyakwatie mbau ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ĩĩ, yu Kalonzo nĩwe wĩthĩwa e kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, na nĩkwĩthĩwa ena sula ya ũteti wake, ĩla ĩkwoneka yĩ nthĩ yonthe ya Kenya. Benjamin Mwaka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ethĩwa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyakunĩkĩlile nesa tikiti yake ya kĩvĩla kya ũsumbĩ kula nene mbĩtu, yĩthĩwa yoosie ũsumbĩ kwa nzĩa yĩ laisi mũno. Mũyũmbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, ewete ĩvĩtyo ĩnene ĩla ngwatanĩo ĩĩ yeekie nĩ kũmwĩkalya vaasa wĩonĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ateo nĩ ĩsomo yĩla yu ĩtesa kũvutwa ilĩkonĩ nene sya nzama nene ya Azimio masavunĩ ma kula inene syũkĩte mwakanĩ wa 2027. Wona Kalonzo anetie kula ila ũnetie mesanĩ, ekĩte kwathwa kyathĩ kya akatw'ĩka prime minister. Ũkethĩa Kalonzo Musyoka no ũnaĩ deputy president running mate wa Raila, kana no ũnakwete ticket ya Azimio, wĩthĩa ũkweli Azimio nasindie. Nũndũ wosa kĩvathũkany'o kya 200,000 kula. Ũkethĩa Kalonzo no andũ manasya atumala tũkakũnĩe Kalonzo kura. Wĩthĩa manumie kwa wingĩ, tũkavĩtũka 200,000, nokona serikali yoswa. Lakini nũndũ kĩu nĩ kĩvu kyavĩtũkie twetĩkĩlile. Lakini twĩ mũ future yasya atĩ atongoi ala twĩ katika ũvande wa Azimio nĩmaĩlĩtwe nĩ ũmanya ũla ũtonya matetheesya mose serikali ĩno. Kwoou wĩthĩa nĩmanasomie masomo ala manasomie, twaĩle kwĩthĩa twĩvika 2027, wĩthĩe Kalonzo nĩwanengwa kĩvendela kya Azimio, akwate vendera, twose serikali ĩno tũendeesye na mbee. Nũndũ wa w'o, ũw'o wa w'o nĩnoonanisye kana andũ make me ĩtina wake. Makali eweta ũnaĩ ũkũmbaũ mũnene ũnyuvaninĩ ũũ ũnavĩtie kwona Ũkamba ũyũngama w'onthe ĩtina wa ateti ma Wiper, ona Kalonzo ate ĩlevenĩ, na kwoou kũetea mbaĩ ĩĩ ndaĩa ĩte kĩthimo. Na oyu nũkwona for the first time, ngavana wa Makueni, women rep wa Makueni, senator wa Makueni, ngavana wa Kitui, women rep wa Kitui, senator wa Kitui, na Masaku the same, monthe nĩ ma Wiper. Ĩla ĩngĩ ũtha nũsisya, tũneena o ũmwe ũnetawa Kĩvũtha Kĩbwana, na asembi ona tũtaminĩte myei ĩtatũ kuma asakũa. Kwoou wetha ta kyama, nũkwona kĩna atongoi aingĩ, lakini ĩvinda yĩĩ yu, Wiper nĩyo ĩkwete serikali syonthe sya itatũ sya Ũkamba kwa ũtongoi. Na nĩw'o tũkwasya kĩu, ona ethĩwa twĩ na achieve kĩndũ kĩngĩ, ĩsu nĩ achievement nene kwa mbaĩ. Na nũndũ wa kĩtumi kĩu, nĩnĩsĩ nyie nũndũ mũtindaa na andũ, nĩmwonaa kũũ, nĩmũkwĩthukĩĩsya tũmeme, nĩmũsoma mathangũ. Oyu katika nthĩ ĩno ya Kenya, vai mbaĩ ĩkũnengwa ndaĩa ta mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ wa ũndũ manakũnie kura. Ona wetha twĩ serikali, nĩũkwona oyu serikali ĩla ĩvo, Ĩendee na kũtwĩkĩsya mbemba ngalĩko yaku nĩmesĩ. Tũkavĩndũka, tũkasya syoo twathi ngalĩko ĩla maĩ. Siasa syoo sya 2027 nĩsyathela. Nũndũ nĩmesĩ Mũkamba asya tũthi ngalĩko ĩ, mathi monthe ta community. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩwa kwĩthĩwa yĩ ya kĩhistoria na yĩmwe ĩkalilikanawa mĩsinginĩ ya ũmwe wa mbaĩ ĩĩ kwa ĩvinda yĩasa. Ũw'o wa w'o na ũũ ũkethĩwa katĩ ka mavuku maitũ ma historia mekavĩndũkwa na mũthenya ũmwe. Ethĩwa ve Mũkamba wakwatany'a Ũkamba watw'ĩka kĩndũ kĩmwe kĩsiasa, twĩkanene maũndũ ala angĩ, nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Wasisya history ya siasa sitũ sya Ũkamba, ĩvinda ya Mulu Mũtĩsya, Angei, wĩthĩĩtwe Ũkamba ũlilikanganĩte, ũlilikangana, ũlilikangana. Lakini ĩla Kalonzo Musyoka woselile ũtongoi wa Ũkamba, nĩweetie mbaĩ ya Mũkamba ĩtina wake kĩsiasa. Na ethĩwa kĩtumi kĩu nĩtũnengwe ndaĩa. Kwĩanana na Doctor Makali Mulu, nĩ kana kĩsiĩi kĩnene savalĩnĩ ya Kalonzo kũtw'ĩka president nĩ nguthu nene ya akũni ma kura ma amũika, na mũno mũno Akamba ala ũkũweta methĩĩtwe maikengwa na kwelũkw'a ĩũlũ wa ũteti wa Kalonzo vala wenda methĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kambeinĩ sya ũsumbĩ sya Kalonzo ũtetinĩ ũũ ũkĩte. Kĩeleelo ne kĩmwe kya kũvĩndũa ũta wa ũsumbĩ, nũndũ Kalonzo nũtonya. Ethĩa kwa bahati nzeo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akasya ndakũũngama, na emũtetheesya, nũseo. Asya akethĩa akũũngama, kĩla tũkwenda kũtavya andũ maitũ nĩ ĩvinda yĩĩ, nũndũ yu no twakwata andũ kw'oko mara atatũ. Ĩvinda yĩĩ ve mũndũ ũkwĩthĩa tayari kũkwata ũngĩ kw'oko. Na kĩndũ kĩmwe kyũmbũlanĩlya mũno na mũno mũno anake aa maitũ anini, nĩ kwĩthĩa wona vatilwa manenge methĩe makĩw'a mena, ndĩsĩ Kĩkamba kĩla kĩseo nĩ kĩva, yani menjivunia kwĩthĩa me Mũkamba. Nĩmo andũ ma mbee kũtharau. Ũkona mũndũ andĩka kwasya, Kalonzo ndesa ũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Ta ala matw'ĩkaa asumbĩ ma nthĩ ta masyaĩwa ĩtunĩ, na angĩ tũkasyaĩwa kũũ nthĩ. Nthĩ ĩno kĩla mũndũ ena right ya ũtw'ĩka mũsumbĩ, kĩla wona kwona na mathuthya moke ngalĩko ya kwaku. Kũu nĩw'o ngwendaa nĩkũlye mbaitũ. O ĩla siu ila tũũneena kũu mĩtandao ndũkwasya, nganya ndatw'ĩka wĩ ayo syĩndũ syũsomwa Kenya nzima. Na vai kĩndũ kĩthũku ta we mwene kwasya mũndũ waku ndatonya kĩndũ, na asyaĩtwe no kĩveti taku. Ala makũtw'ĩka mũsumbĩ masyaĩtwe no iveti ta kĩla kĩngĩ. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maana ma ene nthĩ ma ũtũi wa Ũthinĩ na Kawethei, ila syĩ sub-county-nĩ ya Kangundo, ala me athatu mũno, nĩ matĩsya kũmosea matambya mo ene. Mũtumĩa wĩna ũkũũ wa katĩ wa myaka 70 na myaka 80 kwa ĩsyĩtwa Mũsyoki Mũlili, kana Kĩmondolo, kumana na kĩla meũweta ta we ũtumĩte mbua ĩtaua kĩsionĩ kĩu kwa kwĩthĩwa anakũangie mbemba sya mũka wa mbee kwa ĩsyĩtwa Wandii sya level itatũ na aomboanga nyũmba yake ya rumu itatũ kwa kwĩthĩwa atanamwenda aiweta akĩtie kũtwaanĩwa nĩ nyinya wake. Ũu o ta ũu ewetwa ta ũvingĩte Wambua Mwove mwana ĩthe nzĩa kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka. Boni Mũtĩsya nĩwavika kĩsionĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Nĩ ũthatu ũla wusĩe ene nthĩ aa ma isio sya Ũthĩnĩ na Kawethei ila syĩ kĩlio mbunge kya Kangundo vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ mayosa ĩtambya na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo maovisinĩ ma kivu wa kĩvalo kya Kawethei, maiweta kana nĩmekũmosea matambya mũtumĩa ũmwe wa kĩsio kĩĩ ũla meweta ta ũtumĩte mbua ĩtavikĩe na kua. Aa memwilĩĩla ĩvĩtyo ya kũinga kĩthitũ kĩsionĩ kĩĩ na kũvikĩa na ũkũanga mbemba sya mũka wake kuma mĩũndanĩ, na ĩngĩ kũvikĩa na ũmwomboangĩa nyũmba yake. Maiweta yĩ ta ĩvĩtyo ĩnene na kũmwenda kũtũmĩa nzĩa ya kĩkamba kũvetanga thĩna ũũ. Na tũyenda lĩu tũseũve, nĩwe ũtwanangĩie lĩu nĩũthelile. Ĩĩ. Na ũu nĩwe ũingĩte kĩtitũ kĩĩ kya mbua. Nĩte kũtaua. Ĩĩ, anengie mbemba sya kĩveti kyake. Kĩtawa Wandii. Naĩ mwĩĩtu waku. Naĩ mwĩĩtu wakwa. Aomboa nyũmba. Yĩ mbake. Yĩ mbake, aomboa. Na nũtũthĩnĩtye mũno. Na ene nthĩ ma vaa ala mevikĩte kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩno nĩmaweta kana kũmina thĩna ũũ no nginya mwene akavikĩa na kwosa ĩlondu na kũing'ea vala ũnakũangie mbemba, kana vala ũnatwaĩĩsye maũndũ ala mo matekwenda, kenda kũvetangĩwa thĩna ũyũ. Thĩna ti mbua. Thĩna ti mbua. Na lĩu kwanangĩka. Na kũtwanangĩa masaa. Atwanangĩa masaa meana ata? Na kwenga mbemba mũũndanĩ. Akue ĩlondu aende akang'ee vala ũnakũie mbemba. Na Na eka oyu ĩte mũnengwa. Ũmwe wa atumĩa ma kĩsio kĩĩ nĩwaendeea kũelesya kana ene nthĩ ma vaa nĩmekwenda ngalama ĩla yonthe ĩtwaĩwe nĩ mwene nthĩ ũyũ ĩvikie na ũtũngwa. Namo maina thĩna ũngĩ nake, ĩndĩ ethĩwa akavikia ũthiũ ũvathũkanu na mĩtalatala ya ene nthĩ aya makavikia na ũmosea matambya mo ta ene nthĩ. Ala mbemba ikwĩw'a vau ũthiĩ, na ndĩtwĩw'e woo nũndũ wa mũseo kwĩtwa Mũlĩli. Na endeka aumie londu tu, ĩkausye ndeto isu nakũnie. Na andũ ma ũthinĩ, Mbusyanĩ, Mũsũũnĩ nĩmewie onthe me vaa. Na measya mamina ũu vai ndeto ingĩ mekwenda. Na kĩtheke aitũnga na ngalama syonthe atũnge. Nũndũ aya makwĩkũu andũ aa nĩmeosa sheria mũno. Na nĩeke ũu kwa mĩtũkĩ nũndũ andũ nĩmeteele ripoti. Unajua, kwa hii group kuna sheria. Na mimi nataka mtu ajue tu na asikize mzuri. Sisi wote si tuko hapa tukiwa wengi. Lakini kitu ikifanyika, sisi tunafuata tu mtu moja. Moja moja hivyo. Ikifika jioni, si tutakuwa na watu wote? Hatutaki kufanya hiyo. Huyu mzee amefanya makosa. Yes. Lakini wewe pia hauna haki ya kulazimisha yeye akubali kama anakataa. Hata mimi mwenyewe. Si nitawapatia muongee. Nitawapatia. Na tũyenda lĩu tũseũve, nĩwe ũtwanangĩie lĩu nĩũthelile. Ĩĩ. Na ũu nĩwe ũingĩte kĩtitũ kĩĩ kya mbua, aumaalw'a akavingũe nyũmba kwake. Na yakĩa kĩveti nyũmba. Na yakĩa kĩveti nyũmba ĩla ũnaomboangie. Mũtongoi TV kuma Kawethei Kangundo vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amanyĩw'a ala meneke kĩlasi kya nyanya mwaka ũũ mayambĩĩsya kwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ mwainĩ wa mbee mwakanĩ ũũ tũkwambĩĩsya wa 2023. Asyai na ene ianda angĩ mũveanĩ wa kĩsomo nĩmendekaa kũĩkĩĩthya vai mũmanyĩw'a ũneekie mũtiani wa KCPE ũnatiĩlwa na ĩtina. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kitua, ũla aineena wenda asyai ala mena amanyĩw'a maneekie kĩlasi kya nyanya kwĩkĩa mĩvango mĩthĩanu mavikĩĩe na kũendeea sukulunĩ sya sekondalĩ. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi wa 2023, mwaka ũla kalenda ka masomo kĩũsyokethya tene ĩtina wa kũvalanywa nĩ ũwau wa COVID-19. Ũngĩ wĩthĩwa wĩ mwaka wa mbee wa amanyĩw'a milioni 1.2 ala maneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE kwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ. Vaa mwene kĩvĩla ũũ wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kitua, ayenda asyai onthe ala mena amanyĩw'a maneekie kĩlasi kya nyanya kwĩkĩa mawalany'o methĩanu ma ũndũ wa kũtwaa syana syoo sukulunĩ sya sekondalĩ. Syana syeka mĩtiani, ve policy ĩla serikali yaisye syana syonthe syamina standard 8 syaĩle ũthi secondary. Na 100% transition yaĩle kũachievwa. Nĩkyo kĩtumi vatw'ĩkĩkie kana asili, atongoi ma kĩsio, alimũ anene ma sukulu, vamwe na stakeholders, mahakikisye kana konthe keka standard 8, ona ndakwete marks meana ata, nĩkaĩle kũthi form 1, nĩ kana tũ achieve 100% transition. Nenũ twasya ilasi ila itialĩte, syana syonthe iende form 1, nĩ kana 100% tũ achieve. Ta nzĩa nene ya kũlũlũmĩĩlya mũvango wa silikalĩ wa 100% transition, Kitua ayenda ene ianda angĩ mũveanĩ wa kĩsomo kũkwatĩanĩa na asyai aa kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyaĩla. Aiweta kĩĩ kĩkethĩwa kĩtonyeka kwa ũlaisi ungu wa mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBC ĩtina wa amanyĩw'a kũmina kĩwango kya nthĩ kya junior secondary, vala kĩla mũmanyĩw'a ũkethĩwa na ĩvuso wa kũsakũa kĩndũ kĩla ũkũsomea, vala makethĩwa maisakũa katĩ wa kũendeea na kĩsomo kana kĩla kĩkwĩtwa science, kana kũĩmĩa inengo syoo maũndũnĩ kĩvathũkany'o. CBC course ĩla yĩkũka ĩla ne kana kakajajiwa kwanana na skill yako. Wetha nĩ mechanics, wetha nĩ ka music, wetha nĩ ka masonry, ũkethwa tũtonya ũkwata ama knowledge based, that is the 100% transition. Angĩ namo ũkethwa matonya kũkwata pathway nzeo ya kwĩka nesa. Kwoou nĩ ũkũlyo wakwa, nũndũ ĩvinda ĩĩ ya mwaka ũũ twĩ ũtĩ mwaka mũseo, atongoi onthe tũkwatĩanĩe. Andũ ma wendo mũseo, andũ ma non-government organization, even teachers and the church leaders, tũhakikishe kana syana syonthe nĩsyathi sukulu, nũndũ ĩvinda ti ĩseo, kũnaĩ na nzaa mbingĩ mũno, kũnaĩ na thĩna wa kĩw'ũ, maisha ma ngarama me ĩũlũ. Kĩsio kĩla wĩ, hakikisha syana syonthe syathi sukulu, nũndũ if you only achieve, tũkeka nesa, syana syasoma, nũndũ syana syasoma kwenda kwĩna maendeeo. Vala ithokya namo kwĩlĩ ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza ya kũvanĩĩa kũandĩka alimũ mbee wa 30,000 nĩ kana kũtetheesya ũsomethyanĩ wa amanyĩw'a na mũno aa ma walany'o wa CBC. Kĩtwaa wenda kĩthito mbeange kwĩkĩwa mawalany'onĩ ma kũelya mũtalatala ũũ ta ma ilasi na nyũmba sya kwĩkĩa mokunĩkĩli. Nĩmanatatie na vinya mũno maaka ilasi, na nĩtũũkũlya o ta ũu, nũndũ syana ila syĩkũka primary, syauma kwa junior secondary primary, tũkũlya sukulu ila syĩ vakuvĩ na laboratory masie vamwe na primary ĩsu, nĩ kana wĩthĩwe kwenda kũte na thĩna mũno, na ũtĩnthĩwa nayo serikali nayo yĩna mũvango mũseo ya kwaka kĩlasi nthĩnĩ wa primary, nĩ kana ya accommodate this class 7, na kĩndũ kĩtonya kũtwĩka nesa. Na ithyĩ alimũ nĩtwĩyũmbanĩtye ma primary, ala tũngamĩe masukulu, tũngamĩe syana isu kũka grade 7, grade 8 and grade 9. Na ĩndĩ waliu nĩtũkũtũngĩa Teacher Service Commission na the Ministry of Education na alimũ ala mekũandĩkwa ma junior secondary. Nĩtũkwatĩanĩa namo, nũndũ twona alimũ mena ũtũĩka nthĩnĩ wa primary, ala masomee syĩndũ isu na nĩmatonya ũtetheesya mũno. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Kwa ĩvinda ĩasa nĩkwĩthĩĩtwe kwĩkũsĩwa ngusanĩsyo na ivathũkany'o mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River, vala yu nĩ ĩtina wa aithi ma ngamĩle kuma ngalĩko sya Tana River kwĩthĩwa maikĩlanĩlya na kũlika kauntinĩ ya Kitui. Kumana na kĩĩ nĩkwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ asu ma Kitui na aithi ma Tana River ĩũlũ wa kũkinyangĩwa mĩũnda na nyeki ya ene nthĩ ma Kitui na mĩũnda kũingĩĩwa ngamĩle. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya na ĩla ũmĩvatisĩte mũuo mũtweku kauntinĩ ya Kitui. Mwaka wa 2022 nĩ ũmwe ũkethĩwa kĩlilikano kĩnene kwa amwe ma ene nthĩ na ekali ma mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River, na ala maendee na kwĩsĩla ĩvinda yũmũ ya kũvithũkĩwa mawĩkalonĩ moo nĩ aithi ma ndĩthya ya ngamĩle na kũingĩa ngamĩle syoo mĩũndanĩ kya vinya. Kaũ ũyũkĩla katĩ wa aĩmi aa na aithi ma ngamĩle, vala ũtalo mũnene wa aĩmi mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui matiĩtwe nĩ thayũ kumana na ngusanĩsyo ii, na angĩ kũtiwa na maũmĩsye mai. Walichukua kijana wetu mdogo sana akiwa na pikipiki. Hiyo historia ilibanika kila mahali. Wakampeleka, wakaenda naye kabisa kabisa, wakaenda wakamuua hiyo mahali inaitwa Tulima, na wakaenda na pikipiki kabisa. Na hiyo ni uchungu mkubwa sana kwa akina mama na akina baba. Tukapoteza mtoto kabisa kabisa mpaka wa leo, mtoto mdogo. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza, ilianza hii shida kutoka 1992. Mi nilikuwa hapa hiyo shida siku hiyo, wakaua watu wanne kwa siku moja na wakaenda na mwingine. Hiyo ni shida au si shida? Ngusanĩsyo ii syĩkathĩte mũno isionĩ sya Mutha ila Kitui kya ĩtheo na Endau Malalanĩ ila Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua na kũya Mwingĩ ya ĩũlũ, vala aithi ma ngamĩle kuma kauntinĩ ingĩ malikĩtye ndĩthya syoo sya ngamĩle kauntinĩ ya Kitui kwĩmanthĩa ndĩthya na kĩw'ũ, vala ekali ma mĩvakanĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui methĩĩtwe mayumya kĩoo kyoo kwĩ silikalĩ kũlikĩlĩĩla. Mũndũ ũte, na nona mũndũ ũte, nonie mũndũ ene vuti, ambapo nĩ Mũsomali, ene vuti. Na nĩnonie atheea, anambĩkya kĩsasi kya mbee, nĩnathũkĩa. Kĩsasi kya kelĩ, yĩ kĩnambathie katĩkatĩ wa ĩvu na mbau. Silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kwĩsĩla kwĩ ndongoi methĩĩtwe maithokea ene nthĩ ala mavithũkĩwa isionĩ ii na kũnengane ũkiakisyo na kwathana kũete ũsũngĩo wa mũthya katĩ wa ngusanĩsyo ii. Wenyeji wanakodisha wale wafugaji sehemu za mashamba yao, lakini mwishowe saa zingine inakuwa wale wanyama nao wanakula zaidi ya sehemu ambazo walikuwa mwenye kukodisha anamiliki. Hiyo inaleta mzozo. Tumeanza pia kushirikisha viongozi wa sehemu hii na wale washikadau wengine ambao wanahusika ili kuweza kutafuta suluhu ya kudumu katika shida hii. Katika mikutano ambayo tumefanya hiyo, tumefanya Sekuru, tumefanya Kyuzo na Mutomo, ilikuwa inahusisha wafugaji na wale wakulima. Mũsimamo wa atongoi onthe ma kaũntĩ ya Kitui wĩsĩkĩe kana ithyĩ ta atongoi ma kaũntĩ ya Kitui na ta ekali ma nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui, ithyĩ tũyĩ na vata na ngamĩle kwĩkala kũno kwitũ, nũndũ ngamĩle ino syĩ kũno kwitũ iminĩaa kĩkw'ũ kwa andũ maitũ. Mwĩao nũnenganiwe yo nĩ County Commission. Andũ aa maumie ngamĩle isyo kũno Ũkambanĩ nĩmanengwa mĩthenya ĩlĩ. Vaa tũngamĩte, vena ngamĩle mbee wa 500 syene na kũĩthw'a kũno kaũntĩ ya Kitui. Kwĩatĩanĩa na mwĩao ũsu wa County Commissioner ĩyo, kũvika ũnĩ saa 7 ngamĩle syĩthĩwa syĩ vaa, ithyĩ yu ta atongoi ma kaũntĩ ya Kitui nĩtũkosa hatua to make sure kana ngamĩle nĩsyumalũka kũũ, na ala maĩthasya nĩmakaĩthye ngamĩle syoo kũndũ kũngĩ. Nũndũ ngamĩle syĩ kũno kwitũ, andũ maitũ makwawa nũndũ wa kũlũngya ngamĩla kuma mĩũndanĩ yoo. Kwenda kwasya, kwambĩĩa ũnĩ saa 7, tũikwenda ngamĩle o na ĩmwe ii syĩ vaa 500 ĩ vano kaũntĩnĩ ya Kitui. Aĩthi aa ma ngamĩle ĩtina wa kũsukumwa nĩ silikalĩ kwĩvetanga kuma ithekanĩ sya kaũntĩ ya Kitui nĩmanathanie kumalũka ithekanĩ ii sya kaũntĩ ya Kitui mbua yaua, vala manawetaa mwao wa kĩw'ũ kaũntĩnĩ syoo nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũthamĩa kaũntĩnĩ ya Kitui, na yu mbua yaua makasyokethya na ndĩthya yoo ya ngamĩle kaũntĩnĩ syoo. Hakuna maji. Maji ya kufanya nini? Hakuna maji ya kukunywa wapi? Mpaka ile Athi River ya Garissa, mpaka hapa. Sasa hiyo ni shida yangu namna gani hiyo? Shida yake ni maji. Maji hakuna. So, unataka nifanye nini? Ngoja mvua. Uuza ngamia. Fanya maslaha. Fanya maslaha, tafadhali. Saa hii iko na ukame kila pahali. Mbuzi hawezi hama, hawezi. Hawezi hama? Unahama, nisaidie gari ya kuhama. Hata saa hii hakuna gari. Gari iko. Nisaidie. Sawa. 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 Mbua nĩnauie, ĩndĩ aĩthi ma ngamĩle no maendee na kũĩthya ngamĩle syoo kaũntĩnĩ ya Kitui. Ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui mayũawa, vala maweta maikuana kĩthito kya silikalĩ kũete ũsũngĩo wa mũthya katĩ wa ngusanĩsyo ii, na yu nĩmeũlika malelũnĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũsukumĩa silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũete ũsũngĩo wa mũthya wa ngusanĩsyo ithi. Ta andũ ma wodi enda Malalanĩ, tĩamba kũawa andũ elĩ mũthenya ũmwe, na ũkwĩthĩa serikali nĩendee na kwonany'a kana ti ta kũawa andũ. Nendaa kwasya, County Commissioner, please, we respect you as our leader. Lakini no ve vandũ vavikwa, ũkesa kwĩthĩa tĩamba kũũmĩĩsya kũvĩtũka vu. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kana serikali nĩyose hatua ĩmanye ũla ũndũ mũuo wa andũ maitũ ũkwĩkala. Na ithyĩ, etha mũuo, etha hatua ndĩkwoswa, tamba ũthi vaa tũ demonstrate tũvinge valava wa kũka Kitui. Wĩthĩe vaing'wa ngalĩ ĩthi Zombe ĩthee yu, kana ĩkambata. Nĩ kana serikali ĩkamanya kana twĩ na thĩna. Na kũvika vu ithyĩ nĩtũnoie, na twĩamba kũendeea na kwasya andũ kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda. Serikali yume vandũ na ĩmina matukũ elĩ andũ makũawa. Ĩmini kana menendete kũtw'ĩkany'a mũuo, manendete kwingĩanĩsya andũ. Minista wa ũsesai wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, ĩtina wa kũtambũka vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, nũnathanie kũete ũsũngĩo wa mũthya wa ngusanĩsyo ii, vala nayo komitii yĩ mwanya ya mbunge ya Senate kũtambũka wodinĩ ya Mutha ĩtina wa ngusanĩsyo ii kwambatya ĩvyũvĩ, nĩmanathanie kũneenanĩsya vata wa mũuo mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui, na yu nĩ kavinda kuma matambũka vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, na ene nthĩ mbee wa ana nĩmowaĩtwe na mĩĩ yoo kũkwatĩkana ithekanĩ ivalũkĩte. W'o ngusanĩsyo ii katĩ wa aĩthi ma ngamĩle na ene nthĩ ma mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui ikathela ĩndĩĩ? Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũnenga ĩvuso twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya tũtambany'e ĩmwe. Atongoi ma makanisa na asyai nĩmendeka maendee na ũsũvĩa amũika ĩvindanĩ yĩĩ ya ũthyũmũo mũasa kwa kũmanenga mawĩa na kũmaete vamwe kĩthitonĩ kya kũĩmĩa mĩtuo mĩseo, kũmavathana na itindo mbathe na kũolanga syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila ila siendee na kwongeleka mũno katĩ woo. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwa mũtongoi wa ĩkundi ya amũika kuma kanisanĩ wa AIC Ĩkũngũ, ũla wĩ Mũmbũnĩ ya ĩũlũ Ũkamba wa Masakũ, Pastor Jackson Mbela, na ũla waneena na vilingi wa maũvoo kavinda kala watongoesya amũika mbee wa 150 ĩsesonĩ ya kũthesya soko wa Ĩkũngũ na mawĩthyũlũlũko. Daniel Mongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Pastor wa Ĩkũngũ Jackson Mbela ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watongoesya ĩseso ya kũthesya soko wa Ĩkũngũ na mawĩthyũlũlũko nĩwaumbũla syĩko sya amũika kũtũmĩa ndawa sya ũmila na kũlika mĩtuonĩ nthũku nĩsiendee na kwongeleka. Ndaumbũla kana ve na vata mũnene wa ngwatanĩo sya makanisa, atongoi ma kĩndĩni, ũndũ ũmwe na ma kĩũteti kũete amũika vamwe nĩ kenda kũmata. Vata mũnene mũno nũndũ ĩvindanĩ ĩla wa sukulu mbunge, mĩika mingĩ nĩtũkwona yaĩte mũno nũndũ aingĩ me kũu sokonĩ mayĩyananga na ndawa na syĩndũ mbingĩ ite vala syĩ. Kwoou ĩla mũika wavunga sukulu, ve vata wa o athũkũmi, mapastor enzangu, nĩ kenda tũkosa andũ ma mũika tũkamatũmĩa ĩvindanĩ yĩĩ mekale me active, nũndũ ĩla twetha twĩ namo matailyĩ mana, nĩmatethekaa na nĩmatethya ndũa kwa nzĩa ĩngĩ, na nĩtama keep kwĩtha me busy matanamba ũsyoka sukulu. Ĩngĩ, ndeekaĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũthesya soko, kũthesya soko wa Ĩkũngũ, ũla waumbũla kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũendee na ũthamĩĩa na kwĩkala kĩsionĩ kĩu. Na twasisya na twoona ta ĩkanisa, twamantha mũthenya mũseo ĩvindanĩ yĩĩ syana ivungĩte sukulu, nĩ kenda tũke tũthesye soko witũ. Twĩtũnga mũvea nũndũ wa asyai nũndũ matũnengie syana na kĩsio kitũ. Ũmũnthĩ nĩtwambĩĩa wĩa wa kũthesya soko witũ wa Ĩkũngũ. Tũsyaĩĩsye kĩu nũndũ no twĩthĩĩtwe o tũkĩsaanĩw'a mũno nũndũ wa soko witũ kwĩkala ũilyĩ ũu, na nũndũ nĩvo aingĩ tũtũaa, o na kwĩ andũ me ku pulotinĩ makomaa kw'o, na kwĩ syana mbingĩ. Twoona syana itaĩle kwĩkala vandũ ve na kĩko ta ĩkanisa, na kwĩsĩla mũikanĩ witũ, naneena naw'o na twakwatĩanĩa, na nĩw'o kĩtumi tũũtũnga mũvea. Nĩo tũũkũlya o kwa o silikalĩ yaitũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nũndũ o isio syonthe no tũkwona o isũvĩwa kwĩsĩla mũveanĩ wa kaũnti, nũndũ soko witũ nĩũendee na kwĩana wa Ikungu, kana nĩtũmanthĩwa o mũthũkũmi o ũmwe o wa kũkilinia kana wa kũsũvĩa soko witũ, nĩ kenda wĩkale wĩ mũtheu, nũndũ nĩtwenda ũsũvĩa kĩsio kitũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa amũika kanisanĩ ũũ wa AIC Ikungu, ũla nake wakathĩĩa mũno ĩtambya yĩĩ. Nĩtũkũlya Nyando County ĩtũetee ila dustbin ila syaĩkĩaa mindo, mavuti. Nĩkwĩthĩwa yu ta soko itũ Ikungu vai ũmwe. Kwoou andũ malekasya o mathangũ kũla meona, na ndwĩsa ĩthĩa yu kĩko kyu kyaendeea kĩkaetae maũwau kũũ. Nĩkwĩthĩwa ũneew'aa soko wa Masakũ kwĩ korela. Ĩsu yetwe nĩ kĩko. Kwoou ĩla yatũetea syĩndũ ta isu, nĩtwĩkala twĩ atheu, soko itũ ĩkala ĩ mũtheu, na nĩtwonaa soko ingĩ nene kwĩetwa andũ ma kaunti makatutaa. Kwitũ yu ta kũũ soko tyaĩsa ona ona ũmwe. Kwoou ĩtũkũlya kaunti ĩtũtũmanĩe andũ moke o maendeeae no kwĩkalya soko itũ ĩ mũtheu. Kũvikĩa vu, amũika aingĩ nĩmaendee na kwaa nũndũ wa ũtũmĩa ndawa sya ũmila. Asyai namo maendee na kũkũlw'a maendee na ũsũvĩa syana syoo na kũitaa ũndũ vaĩlĩte na kũĩmĩa mĩtuo mĩseo katĩ wasyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ikungu B, ĩla yĩ Mũng'ala, Mũmbũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ atongoi nĩyakũlya kũkunĩkĩlwa mũno amũika na kũkwata mbau maũndũ ala matonya kũkwatany'a amũika na kũmanenga ĩvinda ya kwĩkony'a na maũndũ ala matonya ũmanenga ũunĩko ĩvindanĩ yĩĩ amũika aingĩ mate mawĩanĩ. Ũũ waneenwa nĩ Bosco Mulwa, mũtongoi wa ngwatanĩo ĩmwe ya amũika ma tene ma imanyĩsyo sya ĩũlũ, kana Former Students of Higher Learning Institutions, vala moombanĩa kyathĩnĩ kya kũtaa amũika ĩvinda yĩĩ ya masikũkũ ta nzĩa ĩmwe ya kũmovosya kuma maũmũnĩ ma mĩkalĩle ala methĩĩtwe maikonanw'a namo. Kyathĩ kĩla kyatwaiwa sukulunĩ wa mũsingi wa Makaani, wodinĩ ya Mĩambanĩ, nĩ Kĩtui kya Katĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ve na vata wa amũika kũkwatwa kw'oko na kũnengwa motao mũno ĩvindanĩ mavingĩte masukulu kwa ĩvinda ĩasa. Ũũ waneenwa nĩ Bosco Mulwa, ũla ũtongoesye ĩkundi ya ngwatanĩo ya asomi ma tene imanyĩsyo sya ĩũlũ, vala matwaĩsye kyathĩ kya kũtaa amũika sukulunĩ wa mũsingi wa Makaani, wodinĩ ya Mĩambanĩ, Kĩtui kya Katĩ, vala makũlya silikalĩ kũkwata mbau maũndũ ma amũika ala matonya ũmanenge ũunĩko. Kũlya government kana our churches nĩ kana ĩvinda yĩno amũika maitũ me kũu mĩsyĩnĩ, twĩthe na events kana activities ila syũma involve, syũma keep busy. No twĩthe na mentorship programs, tũketha na football tournaments, yani syathĩ na twĩkala ĩmwe twĩmata mekese ũlikĩla mĩtuonĩ mĩthũku na twĩvikĩa kũsya our generation ila yũkĩte. Na tumisye twosa mwanya ũũ twĩthe na this mentorship program nĩ kana ayuthi maitũ maingĩ methwe melika mĩtuonĩ mĩthũku. Wĩtha maikyonga mĩkũka, menywa mbũkĩ, na yu nĩsĩ ĩvinda yĩno yĩte kĩlo ngenda makesa ũvingwa, nĩtwona tũke tũneene namo, tũmatae ũndũ makwĩkala mpaka ĩla makavingwa sukulu, na ũndũ maĩle kwĩkĩa vitii masomonĩ moo. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, amũika nĩmathuthw'a kwĩkĩa vitii masomonĩ moo na kwĩvetanga na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩtonya kwananga ũnĩ woo ĩvindanĩ ĩĩ, amũika aingĩ me mĩsyĩnĩ na angĩ mate na mawĩa. Na twĩkũlasya elites na andũ onthe ma Makaani na Vinda tũkwate idea yambĩĩsw'a, nũndũ nĩ idea ĩtonya ũtwaa kĩsio kitũ mbee na kũtetheesya syana ila syĩtonya kwĩthĩa syĩ na mathĩna ma fees na mathĩna ala angĩ me kĩsionĩ. Twakwatana na twatwaa idea mbee, ĩkatũtethya na ĩkatethya kĩsio na ĩkĩtwaa vaasa. Nĩ challenge kwa atongoi maitũ na the entire county ya Kitui kana kĩla kĩsio kyonthe kwa ĩvindanĩ na ĩvindanĩ yũkĩte nĩmaĩle kwĩthĩa na mũvango ta ũũ, na kyathĩ ta kĩĩ nĩkyendeea nĩ kana tũmende mũika witũ, mwĩkalĩle na maũndũ ala angĩ methĩĩte mayĩkala. Kĩla ndonya kwĩthĩa nakyo tũthuthyo kwa asyai ĩvindanĩ, syana sikwĩkalanga mũno mĩsyĩnĩ, twĩkeke alimũ, syana, ĩkala na kana kaku nesa, nĩ kana kasyoke o nesa. Ĩngĩ namo asyai nĩmakũlw'a kwosa ĩvinda yĩĩ kwĩkala na amanyĩw'a na kũmethukĩĩsya ũndũ ũmwe na kũmataa no kana kwĩvetanga na mĩtuo mĩthũku. Asyai makwĩkala na syana syoo kũya mĩsyĩnĩ, masyee nesa na maimatavya kwa ũthei kĩla kĩthũku na kĩla kĩseo. Mekamekee malike mĩtuonĩ mĩthũku, mamasiĩĩsye. Ma make sure kana etha nĩkaumaala soko, nĩ make sure kasyoka na mesĩ kĩla kathi kwĩka sokonĩ, kenda makee nesa, kenda ĩvinda yũkĩte wĩthe twĩ na atongoi katika kĩsio kĩĩ kya Makani. Nayo silikalĩ nĩyakũlw'a kũkwata mbau maũndũ ma mathaũ na mũno kwa amũika, no kana kũnenge amũika ũndũ wa kwĩkony'a na kũmavetangana na itindo sya kwĩkala mana, kĩndũ kĩla kĩtonya ũtumwa mambĩĩsye mĩtuo ĩte mĩseo. Ĩndĩ tũkũlya county government na national government sitũ syongeleela activities na programs mbingĩ katika duration nĩ season ĩno, nũndũ nĩ nene kwa syana sitũ. Ta football, maka encourage, makaete football matches, athletics, drama, kũlingana na talents sya kĩla syana, mĩtalatala yĩ kĩvathũkany'o. No tĩthĩe syana sitũ tũtonya kwĩ maintain kũno katika village level nesa, na kwĩthĩa nĩ syekala nesa syĩkwĩlikya mĩtuonĩ ta ya kũnyw'a tũlũvũ na kũkyonga mĩraa na maũndũ ala angĩ mathũku. Ngwatanĩo ĩthĩe ĩendeea na kũkwata mbau amũika na amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kwaĩlya ndoto syoo sya kĩmasomo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sukulunĩ wa Makani, ũla wĩ Mĩambanĩ, Kĩtui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũla ũnoolotilwe kũtw'ĩka ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masaku, Charles Mutinda, nĩwaweta kana avĩtũkĩthw'a kwoseleela mwanya ũsu nũkwĩkĩĩthya amũika aingĩ ala malikĩte mĩtuonĩ mĩthũku ta ya kũtanyũka mĩkũka nĩmavikĩĩa na kũlika masukulunĩ ma kĩũvundi na kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o. Aneena kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kya mwalimũ ũmwe wodinĩ ya Mũthethenĩ nĩ kũya Mwala, Mutinda ĩngĩ nĩwasya kana akwata mwanya ũsu akaĩkĩĩthya alimũ ma sukulu sya nasarĩ kana ECDE nĩmathĩnĩkĩwa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla kwa ĩvinda ĩasa. Na ĩndĩ savalĩ ya kĩsomo nĩkwambĩĩa. I will be in charge of all the ECDs na polytechnics syonthe. Na nyie ngĩkũlya kĩ, anake maitũ, kana nĩwete kĩ vaa nũndũ wĩ kwa mwalimũ? Mũmbanĩe masoko, mũia mĩlaa, mũnyw'a tũvũngũlũtũ, na eka nĩmũtavye, ĩsu ti skill o na ĩmwe ya kwĩka ũndũ. Na ũsembany'a twĩlĩtu kũkatĩa mademu is not a skill. Eka nĩmũtavye. Na eka ngũtavye ũmũnthĩ, vaa ti ũngye, Kĩmani uko hapa. No tasye tienda plumber atatũ tũandĩke yu vakaa ũmwe. No twasye twenda mekanika atatũ tũandĩke yu makaa, ĩndĩ ũkaivaa mĩlaanĩ wĩthĩa kĩla mũndũ evo. O na asetio makeũlika vo. Kĩla nĩkũlya anake maitũ, let us go to the polytechnics. Let us go and get skills. Tiekei, onetha wĩna ndikilii na ndwaakwata wĩa. Ndikilii is not a skill. Ndikilii is a level of education. Na nũtonya wĩna ndikilii, ona ũte skill ya enza. Yu mwalimũ kau nũritaĩie, we wĩ skill ya ikondo. Eka ũkama ng'ombe. Nĩkĩ? Nĩ kana ũkethĩa wĩona skill ya ũndũ wĩka ata? Ndakĩtalĩ aritaya no yona andũ mayũka kũiitiwa mũsyĩ. Tio wendi? Kwoou tũtavye syana sitũ na wasichana wetu, acheni kukimbilia kazi ya maid. Wĩkũandĩkwa kwĩkalaa nyũmba kwa mũndũ ũndũ ũmwe na ũthama kwenyu ũkekala kwa mũndũ ũngĩ nũndũ nũkũĩva. Tutafute jinsi ya kujitafutia riziki yetu kwa kupitia skills zetu. Kwa hiyo andũ tũkũthwa andũ maima polytechnics, na tĩkũthwa ala angĩ mathi masomee myako, masomee ũvundi. Ũmũnthĩ nĩ ũmantha carpenter vaa yu tĩilye. Vatũlĩke kĩvĩla, na tĩyĩtye carpenter. Wĩ mũmantha wĩthĩe nde kyaũ? Ithyonthe tweteele tĩlike maovisinĩ. We cannot all fit in the offices. Let us go for skills. Na wĩ ũla ngwĩtha ngwete Masaku nũsu. Na ĩndĩ, Wavinya ndetĩtye ũmũkũlya atũkwatĩĩa na vaa kyanĩ ve ECD, tiw'o? Mwalimũ ũla vaa kyanĩ wa ECD nĩ mũandĩke silikalĩ kana andĩkĩtwe na asyai? Nĩ mũandĩke silikalĩ. Na no ũmwe kana nĩ elĩ? No ũmwe. Na ndiasya nĩwĩanĩtye kana ndeanĩtye? Nĩveenda ũngĩ? Aya, hiyo kamati ya shule. Kwacha, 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 tene nĩ tene. Si sawa sawa? Ĩvinda ya masikũkũ, ene nthĩ mekwatĩaw'a kũtanĩa sikũkũ na nzĩa kĩvathũkany'o ila syonthe yet syĩthaa ikonia maũndũ ma ilovia. Na yu ene nthĩ isionĩ sya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaelesya kana mwaka wa 2022 nĩ mwaka ũũ ũũthela wĩthĩiwe na maũito na ũmũ mwingĩ mũno, na kĩtuminĩ kĩĩ aingĩ mainatanĩa sikũkũ ũndũ methĩĩtwe maika myaka ya navau ĩtina. Kĩtuminĩ kĩnene kana ũalyũku ũla ũkũsĩĩwe ĩvindanĩ nĩ ũnyivu wa ilovia katĩ wa mathĩna angĩ ala makwatĩte nthĩ ĩno ya Kenya myakanĩ ĩĩ ĩnĩũthela. O ta ũu aingĩ moo mena wĩkwatyo mũnene maũndũ nĩmekwaĩla mwakanĩ ũkĩte. Isikũkũnĩ, ti aĩ kũyĩ mbesa, kwĩ ikw'o, lakini ũng'eu yĩ kw'o. Ĩĩ, sikũkũ ila ingĩ syĩthaa na ũkora, lakini ũkora, ii sikũkũ ikwa na ũkora. Kwoou kĩla mũndũ ũkwatie nokyo kĩ kyake. Ĩĩ, ona vai thĩna ũtetha, tũnaũĩaa mbua na mbua ndiũkie. Vai thĩna wĩtha vaa nĩnonie ũte na mbesa. Wakwatie? Ĩĩ. Nye kĩla ndonya asya ĩvinda yĩĩ ya sikũkũnĩ, kũyĩ mbesa nesa, na kũte mbesa nesa, andũ nĩmathũkũmie, lakini mainathũkũma nesa vyũ ũndũ mathũkũmaa masikũkũnĩ ala angĩ. Kwĩ na thĩna mwingĩ, thĩna wa mbua, o wĩsĩ mbua mala maingĩ yĩkw'o, mbesa syĩthaa o syĩkw'o. Aya, yu sikũkũ ĩno ĩnasababishwa nĩ ĩvinda ya corona. Kuma corona yooka, kũyaĩsa ĩthĩwa mbesa ona yu. Kwĩna thĩna mwingĩ, na nenge andũ mekĩtwa kĩta ĩyũmĩĩsya. Vayĩthaa ve ũndũ ũngĩ. Maũndũ nĩmekwaĩla, na maĩla, Ngai nĩwe waĩlasya maũndũ kĩndũ kya mbee. Na nĩmekwaĩla twĩthaa wĩkwatyo kana mwaka ũũ tũũkwata ndwĩtha ũw'a mwaka ũũ tũĩ yu. Ngai nũkwaĩlya maũndũ. Nũndũ kĩla kĩndũ kyonthe kyaĩlaw'a nĩ Ngai. Kwa andũ onthe nĩmawishi siku, mwaka mweũ na maũndũ meũ na kĩla mũndũ onthe kũekea ũla ũngĩ na mũuo. Sikũkũ ya mwaka mweũ nĩwishi mwana mũle mheshimiwa ũla ĩvo yu na chairman witũ wa bodaboda Mwendwa na inyia akwa, ana Mbaĩ, ĩthe akwa Peter Mbaĩ, na ma brothers makwa na sister wakwa. Ĩvindanĩ ya masikũkũ kĩla twonie, wĩa ndwĩ mũthũku mũno, lakini challenge kĩla kĩ twĩ nakyo andũ meĩ aingĩ, lakini andũ ko meĩ na mang'otole. Wĩkĩlasya wetya mũndũ mbesa ũkethĩa akayĩte kũkaya, na ũyĩthĩa ithyĩ twĩasya viasala ũsu nĩwĩ favor mũno kũla tũĩ. Nũndũ mauta me ĩũlũ na andũ mayĩ na mbesa. Kwoou ũtandĩthya ndwĩ mũseo ngalĩkonĩ ĩla. Mũsyaĩĩsya, twosa ũthyũmũo ũngĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ene nyũmba sya kwĩkala na ala masyĩkalaa kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi yu nĩmaleana vanene na walanĩo wa silikalĩ ya kaunti ya Ilovi kwongela ndĩvi sya nyũmba kana rent, maiweta kana ũndũ ũsu nũũmalikĩla vanene na kũendeea na kũetya mĩkalĩle, vala maweta ta meũvika kotinĩ kũleana na ĩtambya yĩu ya ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja. الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akuondolee maradhi, akuondolee mabalaa, mishale yote iwarudie wao. Na amani ya nchi inafanikishwa kwa dini zote. Na kama mufti mkuu wa nchi ya Kenya hii, viongozi wa Kiislamu pia nao wanachangia kwenye amani ya nchi. Masiku kadha ya nyuma tumeshuhudia sintofahamu, tofauti baina ya viongozi wa Kiislamu wa nyanja zote. Tungewaomba sana viongozi wapendwa wa Kiislamu, nafikiri tulisoma miaka ya mwanzo wa 2000, sababu kubwa iliyoleta vikundi vya ajabu, vikundi vilivyomwaga damu ya Wakenya, vikundi vilivyoleta mtafaruku na uharibifu wa mali, vikundi vikileta itikadi kali za kidini ambavyo kwamba vilileta mtafaruku mkubwa nchini. Na miongoni mwa sababu ni mgawanyiko wa viongozi. Tunapotenga baadhi ya viongozi wengine tusiwatambue, na ilhali wana mchango wao kitaifa, ilhali wana wafuasi wao kitaifa, ilhali wana makabila yao kitaifa, tunaleta mgawanyiko wa jamii ya Kiislamu. Na vijana, uhuni haulipi. Mwisho wa uhuni ni kifo tu. Na kijana ni umri muhimu sana, ni uti wa mgongo wa ustawi wa jamii. Vijana, nawasihi sana, kuna kazi nyingi ambazo kwamba zipo za kutumia nguvu zenu. Nyinyi ni watu muhimu mnaochangia pakubwa kwenye uchumi na ustawi wa nchi. Hivyo, uhuni haulipi, muwajibike, mufungue makundi ya CBO, mufungue makundi ya self help group. Muko na ma MCA, wako machifu wanaowajibika sana chini ya ofisi ya rais, kuna wabunge, kuna magavana. Hawa ndio watu wa kuendea na proposal zenu nzuri za kufanya miradi ya kujitegemea inayowapatia pato, hata kama ni dogo, kuliko kufanya uhuni ambao kwamba mwisho wake ni umauti. Kama vile ofisi ya Mufti Mkuu Kenya inavyojitahidi kuwaunganisha Waislamu wote kwa ustawi na amani ya nchi, basi pia tupate kadhi mkuu ambaye kwamba atawaunganisha Waislamu wote na kupigia upato amani ya nchi. Tusijali anatoka kabila gani. Mũsyaĩĩsya, eka twĩtye ũekeo kwa ũvĩtũkanu ũsu wa mawasya na mavisa. Na ngĩũsomea ngewa ĩsu yauma kĩsevenĩ nĩ kana ovisi mweũ wa nzama ya mĩao ya Kĩislamu, kana Grand Mufti Kenya, nĩmakũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa ndongoi sya Kĩislamu kavinda ka ĩseso ya kũmantha Cathy Mũnene yĩendeeyete ĩtina wa taamu ya ũla ũnaĩ vo Ahmed Muda kũthela mwai ũũ wa 12. Sheikh Amar Buya kuma ovisinĩ mũnene wa Grand Mufti nĩwasya kana ũneenany'a wa ũla ũkwoseleela mwanya wa Cathy Mũnene nĩ wa vata mũno na waĩle ũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo ya Aisilamu nthĩ yonthe ya Kenya, ĩndĩ ti kũĩthĩwa ĩimaanĩa. Na ngĩũsomea ngewa ĩla nĩnĩ naũsomea mbeenĩ nĩ kana ene nyũmba sya kwĩkala na ala masyĩkalaa kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi yu nĩmaleana vanene na walanĩo wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Ilovi kwongela ndĩvi sya nyũmba kana rent, maiweta kana ũndũ ũsu nũmalikĩla vanene kĩ-mĩkalĩle na kũendeea na kwetya mĩkalĩle, vala maweta ta meũvikya ĩkoani kotinĩ kũleana na ĩtambya yĩu ya ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi Johnson Sakaja. Kenya ni yetu sisi wote, na Nairobi ni kaunti yetu. Sisi tunaishi Nairobi, wengine ni malandlords, wengine ni matenants. Kwa minajili ya kuweka ama kuchukua hatua ya kupanga Nairobi, lazima wale wote wa Nairobi, wakaaji wa Nairobi, wahusishwe katika maswala ya policy. We are trying to pick. Kwa hivyo hayo yote tumesimamisha na tunasema lazima tuongee, tuangalie utaratibu. Ukitembea mji wa Nairobi, angalia mabarabara zetu, mahali landlords wamejenga manyumba, hazijakuwa kamilifu. Ukiangalia mji wetu, mataa hakuna, service ile ya county hakuna, miti kupandwa mji wetu hakuna. Mpangilio, nataka niwachallenge nyinyi, media houses, mtembee mpaka Kirinyaga Road leo, mwangalie hizo lanes kutoka Tsavo Lane, enda Tom Mboya, teremuka, mwangalie hizo nyumba zetu zote. Angalia barabara, angalia stima, angalia maji, street families, angalia vile iko. Nairobi si salama. Kama landlords, hakuna hata mmoja ambaye amehusishwa kwa kuongea mambo ya rates. Ukiongea rates ama ukiongeza rates kutoka 10% iende 20 bila kuhusisha mtu yeyote, hiyo si salama. Tunaleta ile kitu inaitwa trigger. Tenants wataanza kulipishwa, rent ikuwe juu, landlords watakuwa na issue kwa sababu hawatapata hizo pesa, kwa sababu economy saizi hakuna kitu. We have therefore proceeded to seek guidance of the High Court to give directions on major pronouncements that were made by the Nairobi County Government Chief, His Excellency Honorable Johnson Sakaja, in regard to doubling or increasing land rates within the county of Nairobi. Minista wa maũndũ ma ũtalii, kĩthĩo na nyamũ sya kĩthekanĩ Mwandu Penina Malonza nĩwathuthya ene nthĩ kũendeea kũatĩĩa maũndũ ma syĩthĩo na kũvundĩsya syana syoo kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩsyaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte. Malonza aneenea kũya kauntinĩ ya Mombasa kavinda kala wakwatĩanĩa na mbaĩ ya Aswahili kũtanĩa mũthenya woo wa kĩthĩo. Angelina Muse nĩwavika kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Aineena kavindanĩ kala evikĩte vaa kauntinĩ ya Mombasa, kĩsesenĩ kya museum na kĩla kĩ kĩsionĩ kya Mama Ngina, minista ũũ nĩwathingĩlĩĩla vata wa mbaĩ syonthe kũatĩĩa kĩthĩo. Utamaduni wetu ni wa maana sana. Vile mnavyojua, na nashukuru sana kwa kuungana pamoja siku ya mwisho wa mwaka, baada ya mwaka huu kuanzilisha kusherehekea lugha yetu ya Kiswahili. Maana ilipewa ile siku ya Sabasaba nafikiri, na hiyo ni vizuri. Na mimi ningewauliza, hapa Kenya, kusema kweli, hatujui Kiswahili ya kweli ni ipi na ile si ya kweli ni ipi. Maana twagagaa, twasema ile Zanzibari ndio Kiswahili, twasahau ya kwamba za Mombasa. Ĩngĩ nĩwaweta kana vena vata wa syana kũvundĩwa kĩthĩo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana syĩnoolwa nĩ mbaĩ syoo. Jamani, tumebarikiwa Wakenya na Wapwani, tumebarikiwa. Una kofia, una historia yake, unaweza zungumza na mtu ukamwambia hii michoro iliyo kwa kofia yamaanisha nini, ukamweleza afaliwaji, ukamweleza iko na maana gani katika dini. Huo ni utamaduni na tunaweza kuuza. Maana yule msafiri wa leo, tourist, anataka kujua mambo ya utamaduni wetu. Malonza eatĩanĩe na ene ianda mũvĩanĩ ũũ wa ũtalii, na vala athingĩlĩla vata wa ngwatanĩo kwĩ mbaĩ syonthe vatanĩ wa kwĩyũkĩlya kĩ-maendeeo. Mpango wa watalii watembezwe katika mji wetu, waone nyumba zetu za Kiswahili, waone tukikuna nazi. Sasa hii wataonea wapi? Nafikiri tutaanza walking tourist hapa. Kwa sababu lazima tukubali tulijenga nyumba na hatuwezi bomoa. Kwa hivyo tutatatua tu, usijali, tutatatua. So, nataka tuendelee na isikuwe mara moja kwa mwaka. Nataka tujitahidi hata kama ni kwa mwezi ama quarterly, tuanze yani kuifanya mara kwa mara, tusiongoje mara moja kwa mwaka, kwa sababu inakaa kama itasahaulika. Ningependa ikuwe at least every month if possible, maanake tunapatia vijana zetu kazi, wamama wanajitahidi, na hiyo pale serikali ya juu tunasema bottom up. Tushirikiane, tuangalie vile tutafanya kazi pamoja, na Kiswahili kama tunavyojua ni lugha ambayo inatuunganisha. Najua ndio msimamo mkubwa wa serikali hii iliyoko sasa. Nĩ kana kwaĩlya ũtalii vaa kauntinĩ ya Mombasa, Malonza nĩwaumya wĩtano kwĩ amũika kumana na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Vijana wetu, Mombasa huu twajulikana kwa madawa ya kulevya. Jamani, ningeomba tu tutulie, wazee wetu watuelekeze vyema, tuache spidi mingi ya madawa, itatusaidia. Wanaoiuza wanataka kufaidi na sisi tunaharibika. Tujiulize, kama kweli tutaishi miaka mingi, inahitaji tusijiingize kwa vitu vidogo vidogo kama vile. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana ũla ũnaĩ mũthaũki wa kĩlavu kya Manchester United Cristiano Ronaldo yu nĩwĩkĩie saii na kĩlavu kya Al Nassr kya Saudi Arabia. Ronaldo na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 37 ekĩie saii wĩw'ano wa myaka ĩlĩ na nusu, walany'o ũla ũkwona aikwata kĩmanza kya milioni 75 US dollars kwa kĩla season.